Jungle. Rimchaksoa sakantikon da·alni attamni koborrangna, da·al Robibar attam ong·a, 23 July, 2023. Uandake somoini bakoba an·chingni nangchongmotgipa kobor, jean an·chingni support ka·na nangenggipa koborrangko an·ching kan·dike knae ra·angskana. Je ia koborrangko parakatna skang na·a gitalgipa mande ong·genchim ong·ode, Ku·tangni TV YouTube channel-ko subscribe ka·kujagenchim ong·ode, subscribe ka·e donangbo, aro bell icon-koba sikdepbo. Jedakode gital gital koborrangko salantini bako ia channel-onikon knasona gita aro niksorongna gita attamni bako aro pringni somoio ia channel-onikon man·soronggen. Da·o an·ching joljol koborrangona re·baskana. A·chik jatrangni aro GSMC dolni gita Turako Winter Capital songchina gita hunger strike ba okomitchake jingjengataniko dakani da·al 13gipa sal ong·aha. Jendaken, 12gipa salo Meghalayani Chief Minister Pa Conrad Sangma Circuit House-ona okamanina A·chik dilgiparangoni Parnita Marak chinga Circuit House-ona re·angna gita man·jawa ine agananirangkoba dakaha. Je uandake re·baenggipa sal July-ni 24 tariko Sombar salni bako Turako Winter Capital-na hunger strike ka·e dabianirangko dakenggiparangko grongna gita aro agan golpogrikanirangko dakna gita Tura Circuit House-ona okame golpogrikanirangko dakna sengachim. Je uandaken Tura Circuit House-ona Chief Minister-ni okamanina Parnita Marak indake aganaha, chinga Circuit House-ona re·angna gita man·jawa, okomitchakenggipa sakantian aro public-rangba ia biapon okomitchakram biapona re·baakosa nangnikenga. Ia kattarangko Parnita Marak koborna parakate on·angaha. Aro minggipin Chief Minister baksa aganngrikanio meligrikna man·jaode aro namgipa agangrikani ong·jaode rakbate jingjengatanirangko dakkugen aro dingtang dingtang dakgipa ja·ku ga·anirangko daknaba donga ine Parnita Marak parakataniko dakaha. Jendake ong·engon mai dakgipa chanchianirang ong·gen, ukode uina gita man·kujaenga ineba ua agananiko dakaha. Mingsakoba anga aganatna sika, chinga da·o kobor man·soa, da chingko an·chingni ia respected ia Honorable CM chingko Circuit House maibaona okamenganimna, anga iko aganatna sika, chingade ano jatko represent ka·enga, chingade an·tangtangni ia okomitchakenggipa biapko watede chingade uchi re·angjawa, chinga ia respected CM-ko chinga mol·molnaba sika, na·a Tura re·bajok, Turade nang·ni constituency-an, ianona chingko grongode nambatgen, chingade Circuit House-ona chingade re·angemina, chingade unonade re·angjawa, public-rangba na·songko ianona re·bako nangnika, chingade public-ni against-o re·angjawa, public-rangni namnika gitan, na·simang ianonan re·baemina, chingni ia adamonan re·baemina, chingko gronge pabo, nang·na chinga dingtangmancha uano chinga ia noktap dakeba chinga rike donsoengahasa, na·a ianona chingni ia biapona re·baemina chingko grongode nambatgen, chingade indiba Circuit House-onade chinga re·angna man·jawa. Indiba mitelbea nang·ni invitation-na. Anga iakosan agana nang·rike da·alde. Anga da·ode iko namede agana man·ja, da·o CM baksa chinga golpokuja, da·osa bia golpona Sombarko bia somoi ra·enga. Biming katta minja ong·ode chinga continue ka·gen, indiba katta mina minja ong·ode anga name agana man·kuja, indiba katta minja ong·ode public-rangni namnika gitan chinga dakaigen, public-rang maiko nangnikenga, maiko maiba, sa public-ni ku·rangko knaen chinga ja·kuba de·angkuaigen. Maiba ia chinga mo, da·o ia katta minja ong·ode, chingade hunger strike-ni baksana chinga dingtang dingtang steps-rangkoba chinga ra·angainaba donga. Chinga indiba mai steps-ko ra·gen, ukode anga da·o na·sona anga parakatkujawa, indiba ra·ade ra·angaigen. Ia kan·dikgipa koborrangkosan ia attamni bako ra·baa, uandake koborrangko sakgipinrangnaba share ka·pachina gita sakantikon mol·mola. Uandake ia somoini bako sakantini koborrangko nisoanina sakantikon mitela.